Yn ystod fideo heddiw yma, mi fydda i'n siarad am World Earth Day, a mae'n cael ei ddathlu ar yr 20 o fis Ebrill gan drost 193 o wledydd y byd. Felly, dwi am ddangos i chi heddiw yma sut mae gwneud yn rhan ni i ddathlu y diwrnod pwysig yma. Yn syml, pwrpas y diwrnod ydy dysgu sut mae amddiffyn ein planed. Pethau fel ailgylchu, lleihau gwastraff a phlannu mwy o goed. Ond wrth gwrs mae yna elfennau o fyd ffasiwn fedrwn ni drio newid i greu gwahaniaeth ac amddiffyn ein planed. Mae ffasiwn cyflym yn gallu bod yn niweidiol iawn i'r byd. Be dwi'n ei olygu gan ffasiwn cyflym ydy gormod o ddillad yn cael ei greu yn gyflym iawn. Wrth greu llwyth o ddillad, mae dŵr gwastraff o'r ffactrioedd yn mynd yn syth i'r afonydd, ac mae cynhyrchu dillad cotwm yn enwedig yn ychwanegu at y broblem o lygru ein afonydd ac hefyd y môr. Un ffordd bach o osgoi hyn ydy prynu dillad hefo fibers organic neu naturiol, neu yn well fyth, mae edrych ar ôl beth ganddyn ni'n barod yn lle prynu pethau newydd yn gam mawr ymlaen. Cyn i fi fynd ymlaen a gweld sut fedrwn ni ddathlu diwrnod y blaned blwyddyn yma, cofiwch hoffi'r fideo, tanysgrifio i Label Deg a chariwch ymlaen i wylio. Mae rhannu neu swapio dillad gyda ffrindiau neu aelod o'r teulu yn ffordd wych o ddechrau ar eich taith o ailgylchu dillad. Fel hyn, does dim dillad yn cael ei wastraffu ac mae cael eitemau newydd yn eich gwpwr dillad wastad yn gyffrous, boed nhw newydd neu ddim. Mae siopa mewn siopau elusennol yn rhywbeth rili da i wneud, ac erbyn hyn yn ffordd o ffeindio eitemau vintage ac unigryw. Eto, wrth wneud hyn, dydych chi ddim yn cyfrannu at y broses o ffasiwn cyflym ac yn rhoi bywyd newydd i hen ddillad. Fel mae fideos eisiau'n dangos, gallwch chi ddefnyddio ffasiwn a'i law a'i drawsnewid nhw i fod yn bethau hollol newydd a ffres, sydd yn mynd i roed gwedd newidiad a stamp unigryw ar ddillad sydd wedi cael ei ailgylchu. Os dydych chi ddim eisiau unrhyw beth o'ch cwpwr ddillad ddim mwy, mae rhannu nhw gyda teulu, i roi nhw i'r siop elusen, neu defnyddio apps fel Depop neu Vinted wastad yn byth da, ac fel yna gall rhywun arall fwynhau eich dillad chi. Tydi o ddim yn golygu prynu llai, mae o'n golygu prynu'n ddwythach, a mae'r camau bach yma yn mynd i wneud byd o wahaniaeth. A dyna ni tips i helpu chi ddathlu diwrnod y ddaear. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf.